Hello, boys and girls. My name is Niklos, and this is a new Polish horror game called Fantaryk. And I'm going to proceed with the game, and we're gonna see what's going to happen next. Jadymy! Dobra. Znajdź głównego medyka i wróć do kwater oficerskich. Owcorse. Fajny ten BF. Aha, bo na YouTubie może ludzie nie wiedzą. Jak ktoś ogląda na YouTubie, czemu mówię o BF-ie? Bo w tym momencie leci prezentacja na Gamescomie i kuknąłem i stwierdziłem, że fajne. W ogóle ciekawe, że tu zaś rośnie jakieś mięso i na tym mięsie rośną jakieś kwiatki. I jo jest cały w szoku. Bez to. Siema, siema. Jakie masz zdanie o Paragonie? No, Paragon zawsze warto brać, bo czasem się zdarzy, że ci złą kwotę nabiją. No i stracisz pieniądze. Także Paragon zawsze brać. Jeb! Kurwa. Ej, to mi się kojarzy bardzo z Alienem. Z jedynką. Jak on tam wlazł do tych tuneli. I mu tam nagle wydupił na pysk. Alien. Strasznie nie lubię wentylacji w horrorach. Siema Devilek, witam, witam. Co w tej grze straszy? Roztomajte beboki. Małe, duże. Dup. Zaś w te marasy. Wow! Ej, strachłem. A wy? Ja to chcę. Jak mam napisać, nie wiem co to było. Fuj, kurwa, przelazło mi po nogach. Jeszcze mnie cholera ugryzła. Co to ma być? Jakiś dowcipniś mi zaczasnął wejście do wentylacji i akurat w niej było to coś. Jak mam napisać ten raport? Skąd to się tutaj wzięło? A w... oh, fucking clue. Sorry. Mnie zadusiło. Uh-oh. Jakieś pełzaki łażą. Dupca to. Dupca to wszystko. Wydupią. Bierzcie kawa, bo mi zaro na głowa pójdzie. Zawarte! Zajebiście mi się podoba te otwieranie tych wentylacji. Why did you try to break into the research section, Captain? You do remember that this ship is owned by H+ Corporation, and that they decide who has access to classified information. The punishment that will reach us all. Please cooperate with us, Captain. Please do. I am the captain of this ship, so I guess you should be cooperating with me and answering my questions. You overestimate the importance of your role. This is a research vessel owned by a private corporation.
The second officer here has clearly won your respect and trust. It was decided in view of your past, your daughter's death, and the parting with your wife, that you were not sufficiently stable for clearance to access the results. Stable? Am I sufficiently stable to be a captain? Experienced enough. Nobody denies it. Please don't end your career like this. Leave the research section to us. Do you really expect me to leave the fate of another couple of billion people in your hands? Not to mention my conscience as well? What are you talking about, Captain? About S-387! Enough with the pretending. I know everything. All these people. My daughter. The punishment. That will reach us all. No, the punishment will reach only you. You leave us no choice, Captain. We are taking over command. You will be detained until this situation is resolved. No i pojechane, no. Kara spotka ino mnie, jak zawsze, no. Moja ręka nie pasuje. Unauthorized. User unknown. No to już wiem, czego trzeba szukać. 4865. Pamiętajcie kod. 4865. 4865. Patrzcie, jakie ładne światła zrobione, horrorowe. Bardzo mi się to spodobało. I wouldn't do that if I were you. 4865. Tam ktoś wdupia hopka. Fajnie. Na wesoło. Tu jest jakiś opis, jakiś bulbulator. Został skrzętnie opisany. Zara mi się choroba rzuci na gowa. No nie. El Monstro. Pierę mnie. Trzeba chyba zarzucić mocarzyka. Ataki tego potwora są tak straszne, ale to tak przerażające, że po prostu no... Kurde... Ja nie wiem. Jak sobie z tym radzić na dłuższą metę? Robili co mogli, no. Robili co mogli. Te polipy są najlepsze. O, siema. W sumie nie wiadomo, o co z nimi chodzi nawet. Helena, mam zawał. Ej, no mnie nie widać. Panie, panie. Panie, co pan? Ale panie, co pan? Bolszewickie pasożyty na zdrowie tkancy organizmu. Przemawia do mnie ta teoria. Ej, ale
Jak ja mam tam pójść, jak on tak biega? Panie! Panie! Panie kochany! Nie być pan taki znerwowany! Trochę wieje somą. Momentami wieje też ciulskiem, niestety. Panie, ale idź pan, no! Jolo. Skryty pod blatem tak na mnie wołają. Kurde, krapisze, czy wy pamiętacie czasy, jak polska branża growa słynęła z tytułów po 1990 The City Interactive i to było 90% polskich gier? To powiem wam, że Polska, jak chodzi o dev gaming, zrobiła krok cywilizacyjny olbrzymi. Milowy wręcz. Jest tak dobrze z polskimi grami, jak nie było jeszcze nigdy. And that's fact. Ej, to ta ręka, co potrzebowałem. Spoko, przyda się. Ale skoki narciarskie Adam Małysz były akurat zajebiste. Ski jumpingi. Siema Żurcio, Żurek, witam. Ski jumpingi były wpyte. W coś trzeba było grać na informatyce. Siema Ciągutek. No, Nina Kronika Agenta to było gówno, rzadkie gówno. Znaczy, rzadko kiedy komuś się uda takie gówno wypuścić. Siema Okal, witam wszystkich bardzo serdecznie. Blokada, czyli deblokadę. To jest... Siema Hechus. Nawet ta gra nie jest taka... A to jest kurde studio, które pierwszą grę zrobiło chyba w ogóle, nie? To jest taka gra... Na 7 tak na razie się... wydaje mi mniej więcej, no tak. Taka 7-kowa. Aha, bije mi. Idzie mi na głowa. O, poszło w żyła. No przypomina Aliena, znaczy to jest takie Alien wannabe. Trochę. Alien Soma Amnesia. Panie, ale my już tu byli. Kapi, niestety nie mogę ci pomóc w kwestii Pokemonów. Nie jestem specjalistą. Nie wiem, panie. Panie, nie wiem, nie znam się. Zarobiony jestem, na YouTube'a nagrywam.
Skarpetaminę. Tak. Ej, no co jak co, ale tu to mnie nie powinno być widać w ogóle. W ogóle. Nie widziałem gry Paragon. Dobra, niech on się tu cofnie i ja wtedy wyjdę i idę i dam tą rękę i wejdę i wszystko będzie dobrze. Ciekawe w ogóle ile ta gra trwa. Tego mi nikt nie może powiedzieć, bo ta gra to chyba miała premierę może w tym momencie, albo jeszcze nie miała. Ida. Na krzywy ryj. Jolo. O kurwa. Bad idea. On tam łazi. Kurde, tu powinno iść czymś rzucić na przykład. Wziąć jakąś puszkę i dup. I on tam się z tego, wiecie. Chciałem powiedzieć zapruszy. Go tam przyciągnie. Niestety takiej opcji nie przewidziano. No i co pan zrobisz, no? No nic, no. Panie, co pan zrobisz? Idzie skurwinox. No panie, no nie urodzę, no. No uparł się i mu daj. Kutanoid. Z kutara tego zaraz wyjadę. O, curwa. Curwa. Nie. Panie kutanoidzie. Rób tą rękę, kurwa! Authorizations. O! Ja. Ale stres był, nie? Stres był. Scanning initiated. Overall infection Oh. 60%. Risk of body failure. Ja mam overall infection całe życie w organizmie. Kurde, postanowiłem dzisiaj umyć sobie okno tymi sprayami do szyb. Psz, psz. I takie mi się mazy na oknie porobiły, że ja dykam. Całe okno mam w takich mazach. Kurde. Nie polecam tego stosować do okien. Za fest się nie nadaje.
Płyn do naczyń? Kurde, w sumie nie pamiętam, czy było słońce, czy nie. Było na YouTubie, co prawda. Jak myć okna? Idą kutanoidy. Na szczęście oni są tacy trochę tylko agresywni. Trochę agresywni, trochę... Trochę nie. O! Poszło w żyłę. Panie Rafale, proszę iść dalej. Proszę nie klupać w szybę. Skoro nad drzwiami stoi blokada odwołana, to jakiś wewnętrzny głos podpowiada mi, żeby właśnie tutaj wejść. O ile się nie mylę, to się nie myliłem. No chyba, że... tu nie byłem na pewno. Nie no... Ała, Rafał, weź się. 3 lepy i leżę. Taki ze mnie frajerzyna. Po szczepionce mnie najeba. Przepraszam, czkło mi się. Oh, no. What if I tell you that I don't want to? Kurwa, teraz no kaj były te kwatery oficerskie i ja tego nie pamiętam za nic. Kaj one były? Tam dali, albo tam w lewo. Niklaus, ty masz korzenie niemieckie. Kurde kolego, ja mam taki korzeń, że jakbyś go zobaczył, to byś się przewrócił i byś taki też chciał mieć. Kurwa, nie wiem. No i my są sam na początku. Pra... Natürlich jawohl. No i sommy. He, sommy, somma. He, dobre, nie? Takie językowe figofago. Everyday Heroes.
Jakie zajebiste biurko. Ja. Jero. A, kurwa. Znajdź drogę do kapsuł. Ja, no dobre. To po rusku, nic nie rozumie. W sumie nie wiem, co o tym myśleć. Oni jak ci, co ich z pustyni, wiadomo, lud Żydów z Egiptu wyprowadził. Wszystko się opiera na mitologii egipskiej, znaczy tej starożytnej. Jaskinia Dżara w Egipcie. Dżara. No to Dżara. Dobra. Musimy znaleźć kapsuły. I się wyszczelić w kosmos. I wrócić do domu. Marcus. He freed me. I didn't say much, and he didn't need to either. He promised to quietly take me to the sealed part of the research section. I have nothing to lose. They've taken everything away from me. My command, my wife, my daughter. Ignatia would be 21 now. She could have been happy, and maybe I would have been somewhere else. I have to make sure. I have to learn the truth about what they're really doing in the research section. The part of me refuses to believe. Doesn't want to believe that these people could be behind the smallpox that killed my child. It seems that even darker secrets are behind those armored doors. The look of that technician. I'll never forget those eyes. I'll kill them all if I have to. Tak mi się nie podoba głos tego gościa, że to jest masakra. Już nie wspomnę o tym pseudoruskim akcencie. Ale... Cześć Lisek. Nie podoba mi się ta sztuczna intonacja, taka teatralna. I'm gonna kill them all if I have to. Nie zesraj się, aż się chce powiedzieć. Siema Premiak. O, mózgownica z jakimś polipem. Jakie bety fajne, ja. No, ale no co... Siema Hunter. To Andrzej Blumenfeld, czyli to Polak czyta. No to fajnie. Dzięki panie, dziękujemy panie Andrzej. Mycka od kapitana. Po co doktorowi tuby z mięsem w kajucie prywatne badania? No fajną macie kajuta. Captain.
To jest antysemici z czata. Jak można? Dobra, do kapsuł mam iść. The question is, where are the capsulas? Please tell me. Aha, idzie mi na głowa. Co? Dostęp do Biomedu 2? O, poszło w żyłę. Ooh, that's good. Scanning initiated. Overall infection 60%. Jaki streamer, taki Risk czat. body failure. Jaki kotlet, taki schab. Ej, ale powiem wam, wciągło mnie to nawet trochę. Bo na początku to jest tak się jakoś już tak zniechęcałem, a teraz to nawet takie... Nawet bym to chciał przejść, powiem. Nawet bym to przeszedł. Myślę, że jestem w stanie. Czy jesteście ze mną? A, tak, albo inaczej, to pomożecie? Dostęp do kapsuły ratujemy przez Biomed 2. No okej. In a way, I understand why Marcus didn't want to tell me anything. It wasn't loyalty to the corporation. It was shame. It was shame that held him back. All these people. You could feel the pain of those creatures just by looking at them. H+ wanted to improve its clones even more. What I saw is beyond words. Greater pain resistance, advanced gene mutations. The last shreds of humanity the clones had has now been taken away from them. There were rows upon rows of cylinders containing clones. Were they all intended for experiments? There were things in jars that I can't find a name for. Marcus says they call them brainy bugs. One of these abominations infected the technician who was caught in my cabin. Marcus says it was an accident. No, friend. This is chaos. The inevitable consequence of the evil that has nested here. Fantaruk. But where is the justice that was supposedly heralded by the chaos? Everyone is involved. The entire crew. We all have blood on our hands. Those who created this place and those who kept their eyes closed, pretending not to see anything. I don't need proof. They're coming for us, and we're not armed. Fuck this! I'm setting the clones free. Problem jest taki, że on to czyta, jakby czytał Szekspira i to z kartki. To jest największy problem. On tak jakby nie łączy w ogóle w języku angielskim rytm w zdaniu nadają akcenty w słowach. To jest tak oparte, a na przykład u nas sylaby, a u nich akcenty nadane dźwięki w słowach. I dlatego trzeba czytać płynnie i łączyć wyrazy, bo wtedy to brzmi ładnie i spójnie. A tak jak ten pan czyta, to brzmi jak z podstawówki, tylko że głosem starego alkoholika. Nie mówi się chaos, tylko chaos.
Morda. No i emocje takie sztuczne, napompowane, no jakby scenę odgrywał w teatrze. Kostnica, no. Gonna be good. Ach, nie można wejść, to może i lepiej. O curwa. El Monstro. No to tak brzmi trochę jak słuchowisko, no jakby Hop czytał książkę, nie? To jest słabo jakby czytał. Screen z BF1 wyprany z kolorów. Ło, zajebiste. Normalnie stąd u mnie na ekranie to wygląda jak albo malunek, albo jak jakieś zajebistej jakości zdjęcie z wojny. Nie no, w BF1 grafa jest. Kurde, ja muszę dzisiaj RAM do kompa zamówić. W końcu. Te 8 giga kolejne. Żeby mieć te 16. Bo 8 to już na streamowanie i nagrywanie zaczyna być trochę mało. I need more power. Temu coś do głowy uderzyło. O Boże, bo Zaro klipna. Jakie to było dobre. Ciulinksu. O kuwa, bebok. Studio jajo. Studio jajo. Co oni od Niklausiajo? Donate'ów nie dają, ani subów bęc. Dys nabytomy, dys nabytomy. Twoja skóra woniocho było 100 dni wakacji. Dys nabytomy, dys nabytomy w dupie klys. Zaro sam śleci dys. Hello, Mr. Monster. How are you doing? Mam nadzieję, że udało mi się zbudować trochę napięcia. Trochę mało. Siema Kwitow. Oh no, I'm not going to listen to that again. Ej, ja bym im to lepiej zdubbingował. Za flaszkę. Jak Bonie Dydy. Siema Patka. Patka psychopatka.
Tym razem nie popełniam starych błędów. Tym razem czas popełnić nowe błędy. Lepsze, gorsze, większe, bardziej błędowe. Ty, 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 ty. E, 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 e. Idzie on, nie idzie? Mr. Muscle, please leave me! Skurwysynie! A! A! Alarm! Alarm! Dopadł mnie. Shit. Kurde, ciężki motyw tutaj jest w tym miejscu. Studio jajo. Co oni tu nadają? Niklausa rozjebało i dupa pizda Benz. Przepraszam. Once again, Mr. Nicholas, please. Morda. Czy boję się? Nie. Znaczy, zależy czego. Gry? Nie. Boję się, że nie dam jej przejść i moja półka wstydu gier zaczętych, napoczętych, a nieukończonych będzie rosła. A na tej półce znajduje się już Mad Max, Tomb Raider, Homefront 2, Mirror's Edge. Nawet dalej się nie zastanawiam, bo to już jest za dużo po prostu. To już i tak jest o wiele za dużo. A nie lubię, jak mi rośnie półka wstydu, bo jakiś tak źle się z tym czuję potem, że gry należy przechodzić. No dokładnie, Sylvanos. Mad Max jest taki monotonny, tak po prostu cały czas w koło Macieju się dzieje to samo, no że nie dałem rady. Mirror's Edge podobna sytuacja. Tomb Raider nie potrafię powiedzieć dlaczego. Ale ciemnica. El Monstero napierdalać ci idzie. Test na wyczucie. Ale na przykład bardzo dawno mi się nie zdarzyło, żebym miał z jakąś grą tak, że nie potrafiłem jej przejść. W sensie, że coś mi sprawiało taką trudność, że nie dałem rady. To nawet nie pamiętam, jaka to by mogła być gra.
To miałem wystraszyć tego, czy co? No gry są łatwe, to jest jakiś powód. Na pewno. Czy tam jest ten potwór, czy nie? No to teraz już nie widzę nic w ogóle. Powinszować. Ale nie będę gammy zwiększał jak jakiś gej. Jeb lampą po oczach! Muszę zaraz dać w żyła. Ciulom. O, ale weszło. Smooth. Powiem wam złe info. Zgubiłem się. Fuck. O kurde, jest subek od Artura. Dzięki ci, Arturo. Moi drodzy, przywitajcie wszyscy Artura. Soczystym I no, kurde, polecam. Polecam ten styl życia, co Arturo go wybrał. Generalnie ludzie, którzy Niklausa subskrybują, otacza aura szczęścia, piękna, powodzenia, łask bożych. Nierzadko. Kurwa, Kajo, mam iść. Ej, potwór idzie do mnie. Czekajcie. Dostałem się do kapsuły przez Biomet 2. Dobra, kaj są kapsuły, ale... Czekajcie, ale ja tego nie rozumiem teraz. Ja nie rozumiem, w którą stronę ja się patrzę. Oh fuck. Nie wiem... Ktoś brzydkie słowa mówi. Dobra! Może to tu! To nie było tu. Jak cię sybnę, to z dom obrona pracy, ja? Ja! Ci go dom. Kurde. Było dobrze. But I died. My są sam. Czyli trzeba iść w prawo, prosto i potem w lewo. No i kurwa, powinno się udać.
Dobra, i teraz to obłazimy. Tam nie idzie w lyś. Maulhalten. Siemka Normano. Idziemy dalej. Komy sam. Dobra. I teroski idziemy... Prosto do oporu i w lewo. I w lewo. I jeszcze więcej w lewo. Ej, a zaro. Uh-oh. Mr. Bebok. Siema Jemor. W ogóle widzicie coś w tej grze? Bo ja tak średnio. Chyba, że zrobię tak. W ogóle beka, że tego nie widać. Dobrze, że ten bebok ma takie światełka, kurde, bo by było za trudno i bym go mógł nie widzieć. I idzie prosto na mnie. Wypierdala! No nie! Kurwa! Kurwa. Co ja robię źle? What is no right? What is left? Przepraszam, już mi się chepie ze stresu. A jakbym poszedł tu? Mimo wszystko. No to jest trochę Doom, trochę Alien, trochę Amnesia, trochę Call of Duty, trochę Battlefield, trochę Toka Race Driver. Wszystko po trocha. Trochę StarCraft, trochę Simsy, trochę Crusader Kings, trochę Star Citizen. Kurwa, o cóż chodzi? Trochę Dwarf Fortress, trochę Battlefield, trochę Wąż z Noki, trochę San Andreas. No to jest to wszystkiego po trochę, no. Trochę DBD, trochę KGB. Ale tak trochę, tak trochę. No i teraz co?
Panie Niklaus. Panie Niklaus, co pan taki mądry? Teraz pan taki mądry? Trochę free to play, trochę pay to play. Trochę first person, trochę first person. Głównie first person. Perspective. Napraw silnik, kurde. Jajcarze, normalnie. Studio jajo. Co oni tu nadają? Na czacie gadają. I oto dupca bęc. Hek, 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 he. Znaczy no gra ma coś z free to play, bo faktycznie jak się za nią zapłaci, to już można grać kompletnie za darmo. Trochę NFZ. Trochę ta. Trochę to jest taki symulator nauki widzenia w ciemności, taki trochę Sprintel Cell. Takie trochę wiecie. Trochę takie wszystko, a trochę takie nic. I to jest właśnie synergia cała tutaj, tej produkcji. To jest takie jajo, takie studio jajo. To jest taki trochę Niklaus, trochę Bonkol. Trochę Seto, trochę Rock. Trochę Graba. Trochę Yuhi. Trochę Bungo, trochę Soushibo. Wiecie. Wszystkiego po trochę. No nie! No nie! Nie kostnica! Kurwa! No... No nie! Ja walę. Ja już myślałem, że jakieś super nowe miejsce znalazłem. A to stare gówno. Fucking shit. This is impossible. Ej, tu nie byłem. Tam nie byłem. Niklaud, ile rzucasz? Ja ile rzucam? Nie powiem ci. Bym cię musiał zabić potem. Dobrze, że co chwila mi wyświetlają ten napis na środku ekranu, taki wielki, bo bym miał problem z zapamiętaniem, co mam tu zrobić.
Biję rekord we wyłączaniu alarmu. Dobra, ja szedłem tu. I chyba nie tu. Tu szedłem. I tu. I dalej to już biegłem. Dobra, i jest potwór i ja pobiegłem... Aha, i on też pobiegł. Aha, fajnie. Jajcarz taki. Znaczy się, regularny. Jajcownik. Dobra, poszł. Raus. Joida, jak to się godo. Masz koszulkę do rzutu młotem. O co ci chodzi, gościu? Co ty się starasz być śmieszny? Czy ochucho? No fuck. Fuck! Nie bij mnie, lumpie! Siadłem po oczach! Blablabla. To mnie zaczyna nerwować tak pomału, ale tak pomału. Po leku, jak to się godo, po leku. Studio jajo, co oni tu nadają? Wyprzedziłem epokę o jedno pomieszczenie. Dobra, jestem tutaj, gdzie jeszcze ludzka noga nie postała. Ludzka oczywiście w znaczeniu moja. W sensie jestem Mikołaj, a nie Lucek. Brakuje tylko mutagenów, tylko mutagenów. Tylko mutagenów. Mutagens are all I need. Fajnie hopa rozpieli, no. Czy to jest ta karta do tamtych drzwi? Gra musi wyciorać gracza, żeby wiedział, że gra. Jezu, jak mi się chce siku. Nie mogę iść, bo się nagrywa. YouTube, to przez ciebie. Zapnij go. Lisek, co ty gadasz? Didn't rate, lol. Too long. Uh-oh. Wow! Skurwysynu! Ja już nie mogę, no ja już nie mogę. Kończę tutaj odcinek na YouTubie. Idę się wysikać. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli kiedykolwiek sikaliście.